Quand je regarde derrière moi, je vois des chemins que j'avais pas choisis. Et pourtant, ils m'ont mené exactement là où je devais être. Il y a des vies qui commencent dans le bruit. La mienne a commencé dans une main tendue, dans un foyer, dans un regard, dans un amour reçu. Et pour ça, je remercierai toujours Jéhovah et ceux qui m'ont appelé leur fils. J'ai eu une enfance heureuse, bercée par la chance. Les parents qui m'ont ouvert le monde bien avant que je le pense. 1, 2, 3, mes yeux d'enfant découvraient l'immense. Pendant que d'autres rêvaient de partir, moi j'avais déjà vu des horizons qui m'apprenaient à grandir. Mais mon vrai royaume, c'était l'été à la campagne. Les copains, les chevaux, les vélos, la poussière sur les jambes. Les journées sans fin, les rires jusqu'à la nuit. Et ce petit argent gagné dans la vigne, dépensé trop vite à la fête foraine, comme si la vie n'avait pas de prix. Puis est venu 4, et avec elle, le goût immense de la liberté. Les après-midi à la mer, les bières partagées, le soleil sur la peau, les falaises, les plongeons insensés. Tombaient de haut dans l'eau, puis tomber amoureux, puis tomber tout court. Quand l'amour te laisse un goût amer dans les yeux. Mais c'était beau, parce qu'à cet âge on vit tout comme si c'était éternel. On rit plus fort, on aime plus vite, on croit toucher le ciel. Puis simple, et là j'ai connu l'excès. Les nuits trop longues, les verres qui s'enchaînaient. Les amis, la fête, l'ivresse comme réponse facile à cette envie de vivre tout sans penser au vide. J'ai connu les lendemains flous, les souvenirs cassés, les rires sincères aussi, et les liens forgés. Puis la vie m'a rappelé d'où je venais, la terre, la vigne, mes racines, ma vérité. Aujourd'hui quand je regarde ma femme, ma fille, mon chemin, je me dis que chaque détour m'a mené vers ce destin. Quelle drôle de vie, quelle drôle de route, mais quelle gratitude. Puis la vie m'a ramené là où tout avait commencé. La terre sous mes bottes, la vigne comme vérité. À 25 ans j'ai repris ce qu'une vie avait construit. Des années de sueur, de combats, de saisons et de nuits. Et je vais pas mentir, j'avais peur de pas y arriver. Le poids sur les épaules, la pression de tout porter. Peur de faire moins bien, peur de voir tomber ce que mon père avait bâti. À force de se dépasser, mais au fond c'était une évidence. J'ai connu que ça, le vent dans les rangs, les matins froids, les récoltes, les doutes, les années qui serrent. Et cette drôle de fierté d'avoir les mains dans la terre, alors merci. Merci à mon père pour sa confiance silencieuse, pour son savoir transmis, pour sa présence précieuse. Merci pour les gestes appris, pour la force, pour la voix. Et merci à Jéhovah d'avoir mis cette vie-là sur mon chemin à moi. Quelle drôle de vie, faite de vagues, de vent, de racines et de foi. J'ai connu la mer, j'ai connu l'ivresse, j'ai connu la peur. Et aujourd'hui, je connais ma place. Il y a des hommes qui parlent peu, mais qui disent tout parce qu'ils font, parce qu'ils portent, parce qu'ils laissent derrière eux. T'as jamais été l'homme des grands discours, pas besoin de parler quand t'étais là chaque jour. Toujours debout, toujours au travail, le regard tourné vers demain sans jamais quitter la bataille. Guide exigeant, parfois dur, souvent juste, à vouloir me transmettre plus qu'un métier, presque une lutte. Tu m'as appris la vigne, le temps, la patience, à lire le ciel, sentir la terre, comprendre le silence. Tes mains racontent des années d'efforts, des saisons compliquées, des matins où faut être fort. Et moi j'ai grandi là, dans ton ombre discrète, à apprendre sans le voir tout ce que t'avais dans la tête. J'ai pris ton savoir, comme on reçoit un feu, avec la peur parfois de ne pas faire aussi mieux. Et quand je pense au jour où je devrais tenir seul, j'ai le cœur qui se serre et l'avenir qui fait peur. Comment je ferai demain sans ton regard sur mes choix, sans ta force tranquille, sans cette présence-là? T'as toujours
toujours porter plus que la terre sur ton dos. Le poids d'une famille, d'un métier, d'un monde trop gros. Sans plainte, sans détour, juste la tête baissée, à continuer d'avancer, même quand fallait serrer. Moi je te regarde encore comme on regarde un pilier, solide, silencieux, difficile à plier. Et même si j'apprends chaque jour à prendre ta relève, y'a une part de moi qui doute et qui secrètement s'accroche à ton aide. Peut-être qu'un jour je devrais marcher seul, mais dans mes gestes vivra tout ce que tu m'as donné. Et tant que j'aurai la force de défendre cette terre, alors quelque part tu seras encore là. Pendant que la ville dort encore, moi je suis déjà dehors, le froid sur les mains, le regard perdu dans les vignes. Et malgré les doutes, y a une voix en moi qui me dit d'avancer. On connaît la difficulté, on l'a vu dans les yeux fatigués de nos pères. Leur main marquée par les saisons, le dos cassé, mais le cœur fier. On les a vus se déchaîner contre la pluie, le gel, le vent qui frappe, à se lever quand tout le monde dort, à rentrer tard, quand le silence attrape. Aujourd'hui on a plus de facilité, des machines, du confort, des outils pour tenir. Mais le plus dur au final, c'est le temps qu'on laisse partir. Les repas qu'on manque, les soirées qu'on est courtes, les bras qu'on voudrait serrer mais que la fatigue éloigne de la porte. Et pourtant, quand le soleil se lève sur nos terres, quand le matin sent la rosée, je sais pourquoi je suis là. J'ai pas de patron sur le dos, j'ai le ciel immense pour horizon. Le vent me parle en silence et la passion dans les poumons. C'est dur, oui c'est vrai, Parfois on perd plus qu'on gagne, mais on aime ce métier. on aime nos terres, alors on tient. On travaille toute une année pour une récolte qui changera peut-être le futur. 12 mois d'efforts, d'attente et d'espoir à protéger la vie, à vouloir qu'elle dure. On regarde les comptes et souvent le cœur se serre à donner sans compter pour récolter si peu derrière. Mais quand la pluie tombe sur la terre chaude, quand le soleil dort les rangs au loin, quand mes bottes foulent ce sol vivant, je me rappelle que cette vie-là vaut plus que le gain. On s'acharne pour notre métier, on s'acharne pour notre famille, on s'acharne pour l'avenir d'un savoir qu'on espère éternel. Parce qu'au fond, on sait faire que ça, aimer la terre et se battre pour elle. J'ai pas de patron sur le dos, j'ai la liberté comme maison. Même si parfois je rentre tard, le cœur usé, les mains en tension. Je continuerai tant que j'aurai la force pour ce que j'aime, pour mes racines, pour que ce vieux métier ne meurt jamais. Fin de mois. Toujours les mêmes comptes. Toujours les mêmes dettes. Toujours cette impression de courir sans jamais vraiment partir. Le réveil m'arrache au sommeil comme une gifle. Le café est noir comme les pensées qui sifflent. Le portefeuille maigrit, le moral prend des coups. Tu gardes la tête haute mais t'en peux plus du tout. Les pneus sont lisses, la jauge frôle le vide. Le frigo sonne creux, l'ambiance devient acide. Tu fais des additions qui finissent en silence. Tu retires sur tes rêves pour nourrir l'existence. Y'a la fatigue qui colle, les cernes qui s'installent.
Le dos qui parle fort, les journées infernales. Et malgré ça tu souris quand passe la porte. Parce qu'à la maison, faut rester solide et fort. On serre les poings, on baisse pas les yeux, même quand la vie te pousse vers le feu. C'est la fin du mois, mais je suis toujours là. Qu'un bon c'est fatigué, mais je plie pas. J'ai la rage au ventre, le cœur parfois froid. Mais tant que je respire, je baisse pas les bras. C'est la fin du mois, mais je suis toujours là. Qu'un bon c'est fatigué, mais je plie pas. J'ai la rage au ventre, le cœur parfois froid. Mais tant que je respire, je baisse pas les bras. J'ai vu des promesses mourir sous les charges, des grands sourires se noyer dans la marge. Des potes partir, d'autres changer de visage, et des hommes bons devenir durs avec l'âge. J'ai compris que la vie ne fait pas de cadeaux. Faut parfois marcher seul sous des trompes d'eau. Que les vraies victoires font pas de bruit, c'est juste tenir debout quand tout s'écroule la nuit. Je parle pour ceux qu'on voit jamais sur les affiches, ceux qui bossent en silence pendant que les autres trichent, ceux qui comptent chaque euro sans jamais perdre la face, ceux qui tombent 100 fois mais reviennent à leur place. Fin de mois, même lessivé, toujours debout, toujours vivant. On s'était dit qu'on resterait soudés, qu'importe le temps, qu'importe les années. Mais la vie nous a pris dans son courant, et chacun rame un peu de son côté maintenant. On s'était dit qu'on bougerait ensemble, qu'on ferait du bruit, qu'on vivrait plus grand. Aujourd'hui chacun court, chacun tremble, sous des horaires, des loyers, des écrans. Y'en a un qui est papa, l'autre qui s'épuise, un autre fait semblant d'aller vraiment bien. On s'écrit ça va, puis la vie nous use, et les semaines passent sans qu'on se tend la main. Le temps file, sans bruit, comme un train qu'on regarde partir. On croyait tenir la nuit, mais c'est la vie qui nous fait grandir. On se voit plus, mais je vous oublie pas. Dans ma tête on a toujours 20 ans. Les rires, les routes, les nuits d'éclat restent vivants quelque part dedans. On se voit plus, chacun porte son poids. Mais si un soir vous m'appelez vraiment, je prends ma veste, je reprends la voie. Comme avant, comme avant. Les rêves ont changé de forme en silence, un costume, un crédit, des responsabilités. Mais au fond de nous brûle encore l'enfance, cette envie folle de mordre dans la vie. On sourit moins fort, on pense davantage, on choisit nos batailles, on compte nos printemps. Mais parfois le cœur veut casser la cage et revoir les visages d'avant. On se voit plus, mais je vous oublie pas. Même si le temps nous emporte au vent, y a des liens qu'on n'efface pas. Même loin, il reste vivant. Quand j'ouvre les yeux le matin, avant même que le soleil se lève sur mes terres,
J'ai souvent une pensée silencieuse, une prière simple. Un merci pour la vie, pour ce que j'aime, pour cette journée qu'on me donne encore. Parce que je sais que rien n'est acquis, et que chaque souffle, chaque sourire, chaque instant partagé est une bénédiction qu'il ne faut jamais considérer comme normale. Quand je regarde ce monde, je vois des familles qui souffrent, des guerres qui éclatent, des injustices qui révoltent, des enfants qui grandissent dans la peur, des hommes qui cherchent le bonheur dans l'argent, dans le bruit, dans l'apparence, sans jamais trouver la paix. Je vois un monde qui court vite, mais qui semble souvent courir dans la mauvaise direction. Et parfois, oui, ça serre le cœur. Mais ma foi me ramène à l'essentiel. Elle m'apprend à ralentir, à rester humble, à faire preuve de douceur quand la colère voudrait parler, à pardonner là où le monde pousse, à répondre par la dureté, à rester honnête quand la facilité invite à tricher, à garder une conduite droite même quand personne ne regarde. Elle me rappelle chaque jour quel homme je veux être, un mari aimant, un père présent, un fils reconnaissant, un homme de paix. Et surtout ma foi me donne une espérance immense, celle du royaume de Dieu, la certitude qu'un jour la souffrance, la violence, la maladie, la mort et les injustices n'auront plus leur place, qu'un jour la terre connaîtra enfin la paix, que les familles pourront vivre en sécurité, que les larmes seront essuyées et que la vie retrouvera ce qu'elle devait être depuis le commencement. Alors quand le monde vacille, je garde les yeux levés. Quand les peurs reviennent, je serre un peu plus fort ce que j'aime. Quand la fatigue m'atteint, je prie. Et quand le doute s'installe, je me rappelle cette promesse. Demain peut être beau, non pas parce que l'homme le construira seul, mais parce que l'a promis. Et cette promesse, c'est mon encre, ma paix, ma lumière. Et la force tranquille qui guide chacun de mes pas. Quand je prends le temps de regarder derrière moi, je vois pas seulement des souvenirs, je vois un chemin. Un chemin parfois tordu, parfois lumineux, parfois rude, mais toujours rempli de leçons. J'ai appris très tôt que la vie pouvait commencer par une main tendue, par l'amour d'une famille qui choisit d'ouvrir son cœur. Et ça, c'est une richesse qu'aucun mot ne pourra vraiment mesurer. Merci à mes parents. Merci à cette chance d'avoir grandi entouré d'amour. J'ai appris que le monde était vaste, beau, surprenant, que voyager ouvrait les yeux, mais que les racines, elles, restent profondément plantées là où le cœur se sent chez lui. J'ai appris la liberté dans les rires d'enfance, dans la poussière des chemins, sur un vélo lancé trop vite, dans les chevaux, dans les copains, dans ces étés qui semblaient durer toujours. J'ai appris que la jeunesse était belle, intense, parfois folle, entre la mer, les amitiés, les premiers amours, les erreurs, les excès, et cette impression naïve qu'on avait toute la vie devant soi. Puis j'ai appris le poids des responsabilités, le travail, le doute, la peur de ne pas être à la hauteur, la pression de reprendre ce qu'un père a construit à force de courage, de patience et de sacrifice. J'ai appris à admirer encore plus cet homme silencieux qui parlait peu mais transmettait tout par ses gestes. J'ai appris que derrière chaque main abîmée se cachait une force immense. Merci papa pour ta confiance, pour ton exemple, pour ce que tu m'as donné, sans jamais avoir besoin de grands discours. Et puis j'ai appris l'amour vrai, celui qui calme, celui qui construit,
celui qui transforme un homme. J'ai appris qu'une femme pouvait devenir un refuge, une évidence, une alliée de chaque instant. Puis j'ai appris la plus grande leçon de toutes, devenir père. Comprendre qu'à partir de ce moment, le cœur ne bat plus seulement pour soi, mais pour ceux qu'on aime plus que tout. Aujourd'hui, ce que la vie m'a appris est simple. Le vrai trésor n'est ni dans l'argent, ni dans le bruit, ni dans les apparences. Il est dans la famille, dans la gratitude, dans la transmission, dans la foi, dans la simplicité d'un repas partagé, d'un rire d'enfant, d'un coucher de soleil sur la terre qu'on aime, d'une main serrée un peu plus fort quand la vie secoue. Et si demain me réserve encore des combats, j'avance sans peur, parce que je sais désormais l'essentiel. Aimer fort, remercier profondément, transmettre ce qu'on a reçu et savourer cette drôle de vie avec le cœur humble et rempli de lumière.